Skang thele Kchusoyang Isor ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mtheh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom bai phlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, Isor ni kautma pho no ongha khe khakchangmo kau sama se. Tma mi sing khe ang lummo hampanda thuhmo ni khakchangmo kau no joto no sakhouh khnari mchu ou. Khe mangthoh phi ya ye, ang lum tong ksungha wo Kchusoyang Isor aini khaphang wo kau samo rao joto no nang no ang share khe mchu ou. Are mi tini ni kautma bari nangthouhmo kautma se, nang no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thori ye phola ni khunju bai, khe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, ang lummo khe, 11 tarik wo se ang lummo Sonibar wo. Arphuh khe ang Holipur wo church visit khe ni ang thanng mi. Bo se aro thanng phuh wo, abo Sonibar mission hor girja kaya kho skang ching se ang lum ye thanng ha. Bo se ang mthi rao sasu chá ye, girja le ang thanng kaing ha, sarui ni hor ni girja. Kaipai khe no souhphai khe ang lum se pum klái ye ma thanng ha. Ang nouhthaoh kamo khe aro Horipur ni deacon, mama Mikel Mpha se. Aro brao the se ang ka ou. Aro ang ka ye, bo Sonibar hor wo le ang brao bai khe no mthi rao chári ye tui ktung tuisa khe ye no ang thu ye thanng ha. Thu ye thanng khe ai khe kaukti sal, Roibar, girja rao thanngma no, bo se lummo hamya ong ye thanng ha, lummo ang betha lai tao thanng ha. Mai rao pho no chári ha, chaoh ya phuh ano, arphuh no mai pho no chámai ya. Akhe tui ktung tuisa khe na, mama sumai khe betha nang phruh ha. Bodei khe lummo betha lai tao thanng khe, bo khe le ongnai ya lei hing ye, nouh wo tinang phehma doctor no ma, are se ma chounglai ha. Are ong khe, high speed rijak la ha, ang bike tinang thanng ou, arphuh bike rao pho no chalao mai ya ong ye thanng ba. Mama se high speed rijak la phi ye. Akhe Dosda hospital wo tuibi ha, Dosda wo doctor rao ang nairi ha. Akhe joto mthi ni khorso rao, akhe doctor khorso rao, akhe abo high speed rijak lamo joto, mama Mikel Mpha se, bung se ripai mi. Ami mama Mikel Mpha no aini betha aini personal aini khaphang khakchangmo ma yaphaih ou. Ang bodei khe lum ye klái tong pho joto nang khruhnaiha bung ong ye bahcha ou, are mi nini sakku pho no bung no khakchangmo kau ma sa ou. Abo dei khe no aro doctor nairi phuh khe doctor bai khe sa ha, salbama ni mthi hoih ha, lum tongmo ba. Bo bai khe hamya ong khe thui porikha khe nai are hing ou. Khe no souhphai ha mthi rao tui no. No souhphai pho, lummo hamya hamya khe salba kaya kho skang se thui porikha ma khe ha. Thui porikha khe phuh khe, typhoid positive ong ye thanng ha, typhoid mai yag thanng ha. Are phuh khe Dosda hospital wo no ma klái ha. Abo dei khe klái tong phuh ni somoi phuh khe, satham tuilang betha lummo no lai tao ye thanng ha. Khe arphuh wo aini khaphang wo betha khakchangmo kau ang samchumo le tmai sing khe, bodei khe ang lummo klái tong phuh wo, ang no betha prarthana bai khe nang khruhnai rao, brao no ang khakchangmo kau samchu ou. Ada le rangkhou poicha bai khe nang khruhnai rao pho no gbangma tong ou. Ang hangko hangko le sapai mi ni ya, rangkhou poicha bai khe nang khruhnai rao, akhe prarthana khenai rao, brao no ang khakchangmo kau samchu mi se. Are ang Dosda hospital wo klái tong phuh wo, gbangma chini para ni mma rao phungthou, juaing rao phungthou, akhe tre tre aini tangsongpal evangelist rao phungthou, gbangma phai ye ano naiphai ou, prarthana bai khe ano nang khruh ou, ham panda thuhnai no panda ano prarthana bai khe brao aisa ou. Bo joto rao no Khristo ni maya rao no ang nuhkhouh mi. Khakchangmo kau are salapai mi ya. Khristo ni maya le bodei se ang, abo se tre kthuma khe ang sikhouhmai ou. Gbangma brouh no nang khruhphai ou. Tei pho no ang ma sa ha. Rangkhou poicha ni pho, ada le online di yo pho, bo aini YouTube family ano subscribe khe nai tongnai joto rao pho no, brao pho no prarthana khe khruh ang no. Online di rao wo rangkhou poicha ri khruh ou. Bodei khe ye ong brao no ang nuh mi. Aini khaphang khakchangmo are saipai ya, khaphang khakchangmo pung ye ma tong ou. Prarthana bai khe nang khruhmo rao no ang nuh mi. Je brouh ang lum ye klái tongmo rao no sinai rao le, nouh wo pho tong ye pho prarthana khe ou, mondoli wo pho prarthana khe ou, tini Khakhomthai phungthou, tini Lokhipur phungthou, tre tre wo phungthou. Bodei khe aini baoh panda wo, ham panda ni baoh panda wo joto prarthana khemo rao no ang nuh mi. Akhe rangkhou poicha rao bai khe ano nang khruhmo no ang nuh mi. Khristo ni maya le bodei slei. Are khaphang wo ang nuh ye tongthoi ye khakchang ye betha nrao joto no, aini personal sakku-the wo nrao joto no nang khruhnai rao, aini panda prarthana khenai rao no ang khaphang khakchangmo ang ma yaphaih ou. Nrao joto no bodei kheno Khristo ni samung wo, Khristo ni haba wo, Khristo ni lama wo nrao no Isor srabo kta khe riphlai tong thou. Khe mangthaoh phi ya, Ang bodei khe ye satham tui le tei pho no ang sa ha, satham tui le ang lummo ekdom lai tau thanng mi, typhoid lai tong mi, mai bu cháphi mai ya ba. Jang mthi bu, mthi power kchu kchu ma cháphi mi. Bahcha mai ya khe se lila khe se ang klái ye ma tong ou, si ya khe. Bodei khe ongphi tong phuh pho Isor aini khaphang kau samo rao no, nang no ang share khe khnari mchu. Isor ni kauthai se aini thing yo kplung khe tongphai ou, maha uanama kroi khe se aini khaphang wo kplung khe tongphai ou. Abo kautang, Kchusoyang Isor lung tong ksung no khaphang wo kau samo kautang pore chung hlalaigra na. Kuare Chámung lombor 26 ni tang 10 bai tang 11. Thaohsra di nrao, ang le Isor sei, hing ye nrao si di. Jati jati ni bsing yo, purthimbi yo pho ang le kchu sei. Usong rao ni Kchusoyang le chung bai sei, Jakob ni Isor le chini asra nouh sei. Bo kautang se aini khaphang wo kplung khe tong. Ro chung pore khe mai ha. Thaohsra di nrao, ang le Isor sei hing ye nrao si di. Jati jati bsing yo purthimbi yo pho ang le kchu sei. Nrao le thaoh ye se tong di, ang le kchu sei. Jati jati bsing yo ang le kchu sei. Jati jati rao bsing yo ang le kchu. Ang nung le klái ye ma khlumpai nai sei jati jati rao. Ang le kchu sei. Are mi nrao le kma khe thaoh ye tong di, are. Bo kautma se aini khaphang wo kplung khe tong ou. Uanamo ni somoi yo pho, dukho kosto ni somoi yo pho, jeba khaukchuimo kosto somoi yo pho, chung le tma khe nai khe thaoh ye tongnai se. Kchusoyang Isor chung ni pal tong ou, chini baido tong ou, ro sa ou, thaohsra di nrao hing ou, ang le Isor sei. Isor hing ye ano si di, are, jati jati bsing yo ang le kchu sei, are. Are mi chung uaingsouhma le kma. Chung khathoimo Jisu Khristo le jati jati ni bsing yo kchu thaoh sei. Jati jati bung no klái ye ma khlumpai nai se. Jisu Khristo no waiha ni somoi le joto brouh Chubagra hing ye klái ye ma khlumpai nai se. Chung Bible pore khe srai khe mai ou. Philippi bsung 2 ni tang 9 bai tang 11 rao pore khe mai ou. Jisu Khristo no joto waiha le Chubagra hing ye klái ye ma khlumpai nai se. Joto Isor kthang ye si nai se. Chung abo le white throne judgment, bung singhason kphoih bichar achouh pho joto brouh si nai se, o bo sleh tuikhouhnai bagra hing ye. Joto ma si nai se. Khe mangthaoh phi ya, Jisu Khristo ro purthimbi yo taoh waiha bung borsi 1000 ha tui nai se. Arphuh le joto brouh ma si nai se Jisu Khristo no. Are mi chung uaingsouhma le kma, chung khathoimo Jisu Khristo le, chung khathoimo Kchusoyang Isor le jati jati ni kchu se, chung le thaoh ye tongnai se. Bung se singhason no achouh ye ha tui ou. Bung se singhason no achouh ye purthimbi no tuidul naima le. Chung Phruhsplungmo pore pho mai ou. Phruhsplungmo bsung 8 ni tang 4 aro pore pho mai ou. Joto brouh se Jisu Khristo no klái ye ma khlumpai nai se. Bung le kchu se. Are mi aini khaphang wo bo kautma souhphai, thaohsra di nrao. Chung le Kchusoyang Isor no complain khe tongma kroi. Chung le kma khe tongnai, chung le thaoh ye se tongnai se. Sring sring khe se tongnai se. Isaia duari pho sa ou, phai chung abo kautang no pore chung nai gana. Isaia sung 47 tang 8. Tma hing khe, Chubagra Isor Israel ni Ktharha le bodei sa ou, Aini thing saohtoi phil ye bkha thir khe khle nrao drao nai. Sring sring khe tongmo bai asamo wo se nrao ni bandra wo phaing ong nai. Are pho nrao abo dei tong ya. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Chung le tma khe nai? Ro chung pore khe mai ha. Aini thing saohtoi phil ye bkha thir khe khe nrao abo bai no drao nai. Khe mangthaoh phi ya ye, sring sring khe tongmo bai asamo se nrao ni bandra wo phaing ong nai. Are chung le saohtoi phil nai se. Jisu Khristo se chini pap tongmo joto no kose saohtoi phil bi bini se chung le pheh nai se, bini bom khlai nai se, sring sring khe ye. Akhe asa ye tong nai se. Abo bai se chung drao nai, are hing ou. Are mi chung uaingsouhma le kma. Tei ang lum ye klái tong phuh, uanamo ni somoi phuh pho, aini khaphang wo le thaoh ye tongma se khuda tong ou. Thaohsra di nrao. Sring sring khe tong di, asa tong di. Kchusoyang Isor le kchu se, jati jati ni ktorther se bung le. Joto jati bsing yo kchu thaoh se bung le. Bo ha purthimbi joto no snamnai Kchusoyang Isor se. Chung le bung no complain khe ye, bung no sapheih sa ye tongma kroi, bung no suggestion ri tongma kroi, bodei khe se khe di, bodei khe tang di hing tongma kroi. Kchusoyang Isor ni choungmo bai chini choungmo rao le mungha pho thanng hahmo ong ya. Chung le asuh pho kasa mai ya. chini choungmo rao le chung no steh se. Yar mi chung no ma khe nai sing khe thaoh ye tong nai se. Thaoh ye tongmo le tma sing khe, sring sring khe Kchusoyang Isor thing bomkhlai tongmo le tma sing khe, jeba chini thing souhphai pho, hamyama souhphai pho, dukho kosto souhphai pho, khaukchuimo jora souhphai pho, chung le Kchusoyang Isor no khakchangmo kau sa ye tong nai se. Abo se Kchusoyang Isor ni thing chung sring sring khe bom ye tongmo le. Abo no Bible pore khe chung mai ou. Chung le je khe ma tong pho khakchang ye tongma. Phai di abo kautang no chung pore chung le gana. Dophaima Thessalonika bsong sungma ni tang 14. Je khe ma tong pho Isor ni thing yo khakchang ye tong di. Tma ong mi, bo se nrao Khristo Jisu ni thing tongnai rao ni khe Isor ni choungmo. Isor ni choungmo se. Ro chung pore khe mai ha, je khe ma tong pho Isor ni thing yo khakchang ye tong di. Je khe ma tong pho se. Khaukchuimo klái ma tong pho, uanama wo klái ma tong pho, khakchang ye ma tong pho, je khe ma tong pho are ou. Arphuh ma khe nai, Khristo Jisu ni thing yo chung le khakchang ye tong nai se, abo se bini choungmo are ou. Thaoh ye tongmo ma le Kchusoyang Isor no khakchangmo kau sa tongmo se. Bo se ro chung uaingsouhma. Chini thing khaukchuimo souhphai pho, je khe ma tong pho are ou. Chung le tma khe nai, Kchusoyang Isor no khakchangmo kau sa tong na. Probhu khakchang ni choungmo se bo joto le. Hing ye chung le khakchangmo kau sa tong nai se. Te pore na, Ephesi bsong sungma ni tang 20. Juh se jeba poto ni khe ye, Chubagra Jisu Khristo ni mmung wo chini Mpha Isor no hambai ri ye tong di. Hambai ri ye tong di. Khakchangmo kau sa tong di. Juh se are ou. Jeba poto ni khe ye, jeba poto ni khe ye Chubagra Jisu Khristo ni mmung wo chini Mpha Isor no hambai ri ye tong di. Juh se ou, jeba poto ni khe ye pho. Chung le hambai ri ye tong nai se. Tre pore na, Philippi bsong sungbrima ni tang 6. Mungha ni khe ye nrao ta uanasra di. Himba jeba saing thing yo Isor no khakchangmo sasa ye bukha yaphaih ye nrao saingmo no Isor no siri di. Mungha ni khe ta uana di are. Mungha ni khe chung uana ye chung tma khe nai, chung le khakchangmo kau saphlai tong nai se. Ro pore khe chung mai ha le khe, mungha ni khe nrao ta uanasra di. Himba jeba saing thing yo Isor no khakchangmo sasa ye bukha yaphaih ye nrao saingmo no Isor no siri di are. Bukha yaphaih ye khakchangmo kau sa ye se chung Isor ni thing yo chung saingphlai tong nai se. Te pore na, Kolosa bsong sungnaima ni tang 6 ching tang 7. Nrao Khristo no Chubagra hing ye rom haba, abo dei no bini thing yo tong di. Bini thing yo yarung suh ye nrao torsa di. Akhe nrao no phrung yagmo dei khathoimo no kchaih khe tuisa di. Akhe Isor no khakchangmo kau samo bai kplung khe tong di. Akhe Isor no khakchangmo kau samo bai kplung khe tong di. Yar mi chung Bible pore khe tre gbangma chung mai ou. Chung le tma khe nai, khakchangmo kau saphlai tong nai se. Chini thing uanamo souhphai phuh wo, kosto souhphai phuh wo, dukho souhphai phuh wo, khaukchimo souhphai phuh wo, tong kekto souhphai phuh pho, chung le khakchangmo kau sa ye tong nai se. Bo se Isor ni choungmo. Tma mi sing khe, Isor le joto ni kchu se, jati jati ni kchu se, bung le Isor se. Ang Isor hing ye nrao si di, are hing ou. Yar mi chung le complain khe tongma kroi, sapheihsa tongma kroi, gingsa tongma kroi, sagru tongma kroi Kchusoyang Isor no. Bung le aini thing yo bodei khe ya, bodei khe ya, bodei khe hing ye chung le sapheih tongma kroi. Himba chung le thaoh ye tongnai, sring sring khe tongnai se. Tai pho no chung pore le ha na. Thaohsra di nrao, are hing ou. Isaia dori pho sa ou. Sring sring khe ye asa tongmo se phaing mai ou, are hing ou. Kchusoyang Isor no sring sring khe bini thing yo bom khlai ye, bini thing yo kchem khe tong ye, Isor ni asirbad no naising tongmo ma se, asa ye tongmo ma wo se phaing mai ou, are hing sa ou. Yar mi chung le sring sring khe se chung le bom ye, Kchusoyang Isor ni thing yo bom ye, khakchangmo kau sa tongnai se. Khakchangmo kau sa tongnai se. Chung khakchangmo kau samai ya. Chung Kchusoyang Isor no suggestion ri tong ha sing khe, gingsa tong ha khe, sapheihsa tong ha sing khe, chung le khathoimo ekdom level kom hing ye chung choung nai se. Tai se yaphang Israel jati rao no chung nai na. Brao Aigupta ha ni Kchusoyang Isor bai khe tuikhouh tuibi phuh lama wo tuisa manoi ya pho sapheih ou, maisa ma chi ya ma pho sapheih ou. Jati jat khe Kchusoyang Isor no sapheih ou, mami brao khathoimo kroi se. Chung Bible pore khe chung mai ou, khe chung pore khe chung khlai gana. Dophaima Korinth bsung sungchini tangchi. Brao bsing ni áda brouh sagruhlai ye, mthoinaiha bai mthoi ye hoih yag dei, chung le ong yag nai ong ya. Sadhu Pol srai khe sa ou. Brao bsing ni áda brouh sagruhlai ou. Sagruhlaimo khe mthoinai bai khe mthoi hoih ou, mami Kchusoyang Isor bai khe mthoi hoih ou, are sa mi se. Israel jati rao no nai ye sa mi se. Brao sagruhlai ou, Kchusoyang Isor no saphihlai ou. Toima nung yang pho, mai houhkhoi pho, satong tongpraimo pho, sa khe Kchusoyang Isor no brao sagruhlai ou, abo dei se mthoinai bai khe mthoi hoih ou. Kchusoyang Isor bai khe mthoi hoih ou na khe. Nrao le abo dei khe tang di, Sadhu Pol sa tong. Yar mi chung le kma khe nai, chung le sring sring khe jeba souhphai pho khakchangmo kau sa tongnai se. Jisu Khristo no pho nai na. Bung le Isor no uaingsouhma saingboi khakchangmo kau sa ou. Chung Bible pore khe mai ou. Mkhu wo se khakchangmo kau sama chini khuphung wo chung tei na Kchusoyang Isor no. Jeba souhphai pho, jeba pho juh se, are hing no teibo chung pore la juh se, je khe ma tong pho, jeba poto souhphai pho, chung le khakchangmo kau sa tongnai se sring sring khe ye sagruh thanng nai ya Kchusoyang Isor no. Probhu nini choungmo se ong thou, aini choungmo ya. Chung le aboro se khakchang ye tongnai, aboro se asa phlai ye tongnai. Aro se nrao thaohsra di, are hing ou. Thaohsra di, ang nang no yak hoih ya, are hing ou. Nrao bai pal ang tong ou. Jakob ni Isor se ang le. Nrao ni asra nouh se, are hing ou ne. Teibo chung pore la le. Kchusoyang Isor ni angel rao se chung no mruhpai ye tong ou. Chung Kore chapmo 91 ni yo aro pore khe chung mai ou. Kchusoyang Isor chung no draomo chung mai ou. Angel rao se yakgra yaksi chung no mruh bring ye tong ou. Phai chung Bible katha pore chung le gana. Tma hing khe, je nung thanngmo lama wo nung no nai ye mruh yag naima bini angel rao no khe nai se. Je nung no thanng thing yo nung no mruh yag naima bini angel rao no khe nai se, are. Yar mi chung maha uana tongma kroi. Khaukchuimo souhphai pho, aro pho Isor chung no mruh ye tuisa mai ou. Baihkhouhri mai ou. Angel rao chung no mruhpai tong ou, chor kati. Angel rao no asuh tuke pai mi ya khe snamo tma ni baoh panda wo Kchusoyang Isor no mung ye nma se. Khe mangthouh phi ye chung no mung ye nma rao se. Bore khe se Kchusoyang Isor chini baoh panda wo zai khe thi. Yar mi chung kma, chung le Kchusoyang Isor no se bom khlai le na, chung le sring sring khe tong na, thaoh ye tong na. Kchusoyang Isor no sagruh thanngmai ya, sapheih thanngmai ya, complain khe thanngmai ya. Bini choungmo bai chini choungmo rao le mungha pho sulai sto kroi. Yar mi se chung uaingsouhma le kma, aro purthimbi yo jeba poto ongma Kchusoyang Isor ni control bsing yo se. Chung Bible pore khe chung mai ou. Isaia duari le srai khe sa ou, jeba poto pho Kchusoyang Isor ni choungmo se pura ong nai. Ami chung khathoimo Kchusoyang Isor ni choungmo se pura ong nai. Chung no mungha pho kri tongma kroi. Chini thing hamyama dosa souhphai pho chung khakchang ye tongnai se, ma mi sing khe, ro purthimbi le chini jonom zaga ya. Chini le bo jonom zaga ya. Chung boro no le berai ma thanngnai se. Chini jonom zaga le sorgo kroi nangma se. Brouh rao choung ye lamai yama zaga, zaga kthar. Abo se chini bo panda wo zaga kaham. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, ro purthimbi yo chung tongnang ksom wo chini thing khaukchuimo souhphai pho, chung Kchusoyang Isor no ham yag nai rao, akhe bini purpose, bini samung bo panda rung yag nai rao le, joto dalao sing khe asirbad se, are Sadhu Pol srai khe sa ou. Roman bsung 8 ni tang 28 aro pore khe chung mai ou. Chung bung no ham yag nai rao, akhe bini purpose, bini samung bo panda chung no reingkhouh yag nai rao, brao ni thing yo le joto dalao ye se kaham thema thai ou, are. Yar mi chung uaingsouhma le kma, mungha chung no uana tongma kroi, chung no chini thing le kaham thai chung no thai nai se je khe se. Ro ha wo se kekto khe ma tong pho, ro boro bera ma thanng khe, chini sorgo kroi nangmo khakchang sing mai mar tong ou. Roman bsung 8 ni tang 18 aro pore khe mai ou. Ro ha wo joto suh chung dugu khemo, kosto khemo, sulai sto kroi sorgo thanng phuh mehma rao. Sorgo thanng phuh mehma bai le sulai sto kroi, are hing ye Sadhu Pol le srai khe sa ou. Yar mi sathouhmo kautma le kmai se khe chung no thaoh ye tong na. Jeba chini souhphai pho Kchusoyang Isor no bom khlai ye thaoh ye tong na, asa tong na, sring sring khe tong na, khakchangmo kau saphlai ye tong na. Kchusoyang Isor no khakchangmo kau chung le sapai lapai mai ya. To chung rangma hoihkhlai hoih sa ma tongmo Kchusoyang Isor ni asirbad se. Keha brouh saphi mi, kaham khe khi ma tongmo pho, khi thai thanng ye kaham khe khi ma tongmo pho Isor ni asirbad se, are sa bung le. Kau pho kaugboino. Alada brouh gbangma khikhouhmai ya ong tongnai rao pho tong ou purthimbi yo. Chung le khikhouh ye tongmai ou, stoikhouh ye tongmai ou. Joto Isor ni asirbad se. Amang thaoh phi ya, chung no le bini thoi kthar bai khe paikhouh ye la mi. Chung le khakchangmo kau le sathaohpai mi ya khe sathaoh nai se. Yar mi se chung le je khe ma tong pho, thaoh ye tong na, sring sring khe tong na, Kchusoyang Isor no khakchangmo kau saphlai, chini khustui yo, chini mkhu wo, bkha gboima bai khe ye chung khakchangmo kau saphlai tong na. Bo se chung brouh mnusu rao ni nangthouhmo. Ami khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, tini Isor ni kautma chung salaimo, aini sahka wo experience maimo ni kautma no ang sakhouh nari mi sei, lungtong ksungha wo, Isor ni thing khaphang kau samo le thaoh di, phruh khe tong di, khakchangmo kau sa tong di. Ang le Kchu se, ang le Isor se. Joto jati jati ni Kchu se. Ang le nini asra nouh se, are hing. Ang nung no, nung bai pal tong ou, nung no yak hoih ya. Are ye Kchusoyang Isor no khakhomma rimo kautma nrao joto no pho ang share khe mi se. Are mi nrao pho khaukchuimo mo ni jora wo, khaphang baimo ni jora wo chung le thaoh ye tongnai, sring sring khe tongnai. Kchusoyang Isor no khakchangmo kau sa tongnai se. Bini asirbad no chung naising ye tongnai se. Abo no se nrao no ang samchu mi. Ami khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, Isor ni kautma chung salaimo, gothe mai chawan di yo chung no bchi mi nai khe samo phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchang ha.